Hey, hola a todos, yo soy Marco y aquí estamos con un nuevo vídeo, esta vez una comparativa entre los tres auriculares que nos trae el pack de KZ EDA, que sería uno con más graves, otro un sonido balanceado y otro con mayor detalle. Recordaros que este no es el sonido que obtendréis con estos auriculares, en persona siempre será mejor y es, digamos, un acercamiento a su sonido. También os tengo que recordar que uséis auriculares lo más equilibrado posible para que no coloren en la grabación, y está usando también un DAC que sea lo más neutral posible o equilibrado, para, como os he dicho antes, que no cambie nada el sonido de la grabación que he hecho. Bueno, para mí, y según habréis escuchado, estos auriculares suenan distintos. El que es como así color dorado es el que tiene como graves más presentes. Es, digamos, no es basshead, pero sí que se nota que tiene mayor presencia en graves. En cambio, el que es así color como plateado tiene un sonido más balanceado, plateado, más bien transparente el color del cuerpo. Es un sonido más balanceado con agudos, graves y medios con la misma presencia, ninguno sobresale por encima del resto. Y luego el tercero, el que tendría un color como en verde, sería el que más detalle tiene de los tres. También es verdad que es el que más puede molestar a las personas que no soporten mucho los agudos. Tres auriculares distintos con sonido distinto, que bueno, según os guste más uno u otro, más bien este es un pack para que comparéis los sonidos y sepáis qué tipo de sonido os gusta más, a mi forma de ver. Bueno, pues nada, ya veréis qué opináis de estos auriculares y bueno, que espero que os haya gustado el vídeo y si es así, nos vemos en próximos. Adiós.